Azul. Aql-aɣ nettqɛid matériel bac kan ad d-nawi srid akini seg Tizi Wezzu s ttawil akini amaynut. Ur ẓriɣ ara ma tsellem-d, ma yella wi d-ikecmen yid-neɣ. Ad nwalit kan amek, un point de situation. Nebɣa ad nseyyi ttawil akini. Voilà. Donc, Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-kent. C'est difficile de synchroniser. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n tmeddit ara wen-id-awiɣ akka di temdint n Tizi Uzzu. Di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ad wen-id-sekneɣ tteswira n temdint. Voilà, akka tettwalim, d talemmast n temdint, anda ad d-nawit kra isallen icudden ɣer, ladɣa, tamsalt-agi n coronavirus. Bac kan ad d-nini, ad nɛiwed ad d-nesmekti belli tewweḍ leɛfu Rebbi yiwet n tmeṭṭut n lwilaya n Tizi Uzzu di tama Uẓeffun, ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Uzzu, qqaren-d deg usali-s i texdem di la page Facebook, tenna-d belli di tama n laṣel-is, taddart n Mira, di tɣiwant n Timizar, Timizar d Sidi Manṣur, akken s-qqaren. Donc, dinna i tewweḍ leɛfu Rebbi di sbiṭar, ass-akini ɣef 4 n ṣṣbeḥ i d-yeḍra wayakini. U les analyses i d-yewwḍen ass-akini, donc, tewweḍ leɛfu Rebbi ass-akini ɣef 4 n ṣṣbeḥ, u les analyses i d-yeffɣen di l'Institut Pasteur, akka teẓram, i Lezzayer, wwḍen-d ass-akini, u nnan-d belli tuḍen ayakini, lehlak-akini, coronavirus. Donc, tura, ayen icudden akk ɣer imekwan i ɣur terra ad xedmen une étude neɣ une enquête épidémiologique bac akkenni ad ẓren anwa i d wi teqqim, anwa akkit, bac widak-nni ad ḥadren iman-nsen diɣen ur ttneqqilen ara ar wiyiḍ, u diɣenni ad heggin iman-nsen ma yella uḍnen ad dawin, ncallah ddwa ad tili, d Rebbi d-ittaken ddwa. U bien sûr, llant, Rebbi yettak-d lebla, irennu-d ddwa. Voilà. Akka i qqaren imusnawen. Donc, u diɣenni ddwa, akka am waṭṭan, ma yella waṭṭan, yesɛa ddwa-ines, d acu kan, ilaq imusnawen ad qellben anda ara d-afen ddwa-yakini, akka i yebna Rebbi ddunit. Donc, tameṭṭut-akini, tura ilaq ad qellben akk anwa i d wi temlal, terza tamezwarut ar yiwen umkan, les urgences, terza diɣen i teḥḍer tanḍelt, teḥḍer yiwet tenḍelt di Lezzayer tamaneɣt. Donc, wid i d-temlal akk dinna i tenḍelt-nni, mebla ccek d abɛaḍ i s-ittilin, ilaq ad qerben ar ssrabes tezmert, bac akkenni ad bedden ɣur-sen, u ad ten-ɛiwnen ad qablen tamsalt-akini, imi tuḍen, c'est confirmé, donc yezmer lḥal, bɛid ccer, ncallah ur d-iḍerr ara, yezmer lḥal lehlak-akini ad ten-inṭeḍ akken qqaren. Donc, d wakini i d asali i fi nebɣa ad d-nawi. U tis snat, yeffeɣ-d dima di la page Facebook n Radio n Tizi Uzzu, tenna-d belli aselway n tɣiwant n Timizar iger-d tiɣri bac akken imezdaɣ, ladɣa taddart n tmeṭṭut akka ad tt-yerḥem Rebbi, ilaq imi ara d-tili tenḍelt, ilaq ad ḥadren mliḥ, yenna-d, axaṭer mulac d tagnit anda yezmer ad ten-yenṭeḍ waṭṭan-akini. Donc, d waki kan i fi i nebɣa ad d-nawi, ad d-nesmekti kan di tmurt n Lezzayer, azal n 90 les cas confirmés i yellan, donc, 90 yemdanen i yuḍnen u wwḍen leɛfu Rebbi 11 n yemdanen. Donc, la situation, voilà, elle se détériore un petit peu. Xas, yeɛni, c'est pas le niveau n wayen yeḍran di Ṭṭelyan, neɣ yeḍran di l'Iran, neɣ anda nniḍen, ɣur-neɣ, c'est plus ou moins, tura kan, ilaq ad ḥadren yemdanen, ur ttarran ara belli d akellex, axaṭer ma rran d akellex, twalam ar wanda wwḍen kra n leǧnas, ladɣa di Ṭṭelyan, c'est catastrophique, ɛla ḥsab ayen qqaren. Donc, ilaq ad rren lwelha-nsen mliḥ yemdanen ɣer temsalt n waṭṭan-akini, mačči d ayen, mačči d akellex. Ilaq ad rren lwelha ɣer wayagi, ad ḥadren iman-nsen, ur tteffɣen ara, ad ṣebren akka 15 ar 20 yum, ad qqimen ama di tudrin, ama di temdinin deg yexxamen-nsen, bac ur ttuxamen ara, aṭṭan-akini ur yettnerni ara. Axaṭer le seul moyen bac ad yeḥbes waṭṭan-akini, c'est que ur ttemlilen ara yemdanen, ilaq ad ḥebsen bac ur yettneqqil ara yiwen ɣer wayeḍ. Donc, d wakini i fi nebɣa ad d-nawi, u diɣenni ass-akini di Tizi Wezzu, d acu ara wen-d-iniɣ, kulci iɛedda akken iwata, ur d-teḍra la marche, la marche-nni, lḥirak i d-yettilin, ur d-telli ara, donc ur d-teḍra ara la marche, ur d-ruḥen ara lɣaci lḥaqiqa, ɣelqent tḥuna merra ḥseb, c'est comme une grève générale, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, tamdint n Tizi Uzzu ass-agi, c'est comme une grève générale, ur d-telli ara tẓallit di lǧameɛ, donc ass-akini kullec yeɣleq, leqhawi, restaurat, kullec yeɣleq. Donc llan lɣaci ffɣen-d ṣṣbeḥ, llan wid i d-iṣubben ɣer temdint, dewwren, dewwren, umbeɛd ruḥen, axaṭer ulac anda ara rren, ulac daɣen anda ara fḍren, ulac anda ara swen lqahwa. Donc, c'est clair et net, ayakini yeǧǧa tamdint vide, vide ass-akini, ur qwa ara lɣaci, ttɛeddayen akka yiwen, sin, tlata, di tlemmast n temdint, ad twaliḍ akka ttɛeddayen. La circulation automobile tella ciṭuḥ, mais pas grand-chose daɣen. C'est une bonne chose, imi qqimen akkit yemdanen deg yexxamen-nsen. Ilaq tura ad neṣber, ad neṣber merra, ur netteffɣet ara, ur nettuxamet ara, ur nettseyyiḍ ara ad nexdmet, ad nernut i lehlak lehlak. Donc, il faut de la sensibilisation. Ilaq akka xeddmeɣ nekki la sensibilisation, d ayen i yi-d-yewwin akka bac ad xedmeɣ direct-agi tikkelt nniḍen. Tamezwarut bac ad ken-id-xebbreɣ, tis snat, ula d kunwi, kra n win iweɛɛan kra, ilaq ad d-yini awal-is pour la sensibilisation, pour sensibiliser ayen ɣef waṭṭan-akini. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-iniɣ. Tzemrem ad d-tessiwlem akkagi, i tettwalim tamdint n Tizi Uzzu. Ma nezmer ad ken-id-nesɛeddi, ur ẓriɣ akka ṣṣut amek ara d-iffeɣ, inwet-iyi-d ma yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata, ad nkemmel. Voilà, ma yellan kra n lexbarat, bien sûr, ad awen-t-id-nawiɣ. Aql-aɣ qqimeɣ deg umkan imi semmaɣ tasqammact, tasqammact, axaṭer yiwet, imekwan ɛlayen sennig tudrin, qqaren-asen akka, llan imekwan anda sen-qqaren tasqammact, akka am la région-nneɣ, dihina, di tama n Buzgan, di taddart-inu, anda zedɣeɣ, yella umkan iwumi qqaren tasqammact, donc yettɣima di tesqammact, ad twaliḍ akkagi ar d akessar akkit tamdint, tudrin, dakini d tamdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim en direct, donc d tagi i d tamdint n Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad d-twalim ar d akessar akini ad tettwalim, c'est vide, ur yeqwa ara lɣaci tameddit-akini. D'habitude ttilin lɣaci dakini, tteffɣen, ttqeṣṣiren dakini. Ass-akini walaɣ neqsen ula d at lḥuma. Lḥuma-agi qqaren-as Kalitus. Voilà. Donc d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Bɣiɣ kan tura ad wen-id-awiɣ diɣenni belli tamurt n Lezzayer thegga bac ad tceyyeɛ, normalement tceyyeɛ lavyuwat neɣ timesrifgin ɣer Fransa akked Lmerruk. Yiwet tmesrifegt truḥ ɣer Lmerruk bac ad d-awin wid iḥeṣlen dinna di les aéroports, bɣan ad d-uɣalen ar tmurt, ruḥen en vacances neɣ ccɣel, umbeɛd ḥeṣlen dinna, am dinna ama di Fransa. Donc ddewla tceyyeɛ timesrifgin bac ad d-tawi wid yettwaɛellqen dinna, ur zmiren ad qqimen dinna, ur sɛan ara ttawil bac ad qqimen, ur zmiren ad d-uɣalen, axaṭer ɣelqen les aéroports, ɣelqen le transport aérien, yebluki, yeḥbes akkit i tmura n ddunit merra, mačči ḥaca Izzayriyen i iɛellqen akka. Zgelli sliɣ di France 24, nnan-ak azal 120 000 Iṛumyen, Ifransisen i ttwaɛellqen di tmura nniḍen, ruḥen en tourisme, donc bɣan ad d-uɣalen, mais ur zmiren ara ad d-uɣalen. Melmi kan diɣenni Kamal di Danemark yenna-d nekkni Danemark azal 100 000 n yemdanen tmurt akini ttwaɛellqen di tmura n ddunit bac ad d-uɣalen. Donc tura timura ttheggint amek ad d-rrent ayla-nsent ɣer tmura-nsen, neɣ ad sen-id-afen lḥel dinna. Nekkni dagi wid i d-yuɣalen, llan wid imezwura i d-iwwḍen, d wid i d-yerzan ɣer, amek i s-qqaren, s lbaburat. Donc imi d-ruḥen s lbaburat, wwḍen-d ɣer Wehran akked akid di Lezzayer. Wid d-yerzan ay Wehran, wwin-ten ar les Andalouses, yiwen complexe touristique dinna, les Andalouses. Apparemment lḥala dinna d lɛali-tt. Ma d wid i d-wwin ɣer dakini di Lezzayer tamaneɣt, wwin-ten ar yiwen n usensi umi qqaren Mazafran waqila, neɣ amek i s-qqaren, Mazafran akked Riyaḍ, sin les hôtels dinna. Llan wid akka i d-icetkan ɣef yir lḥala dinna, mais ur d-iban ara kra ar zdat. Donc wid i d-wwin ɣer Mazafran, azal n 600, azal n 746 n yemdanen i d-wwin ɣer les hôtels-akini, Mazafran, Riyaḍ. Ddan di lbabur umi qqaren Ṭareq Ben Ziyad, iḍelli i d-wwḍen. Ma d wid yellan di Wehran, ur d-yeffiɣ ara acḥal n nombre exactement, ur t-id-fkan ara, ur t-id-nufi ara. Donc dinna mazal ur d, amek i s-qqaren, mazal atnad di les Andalouses. Apparemment, les Andalouses, la situation est meilleure. Voilà, d lɛali-tt lḥala dinna. Akken teẓram diɣenni, lḥukuma n tmurt n Lezzayer tessufeɣ-d kra n les décisions bac ad qablen tamsalt akini n waṭṭan akini. À partir n wass n lḥedd, les fonctionnaires ur ttuɣalen ara ɣer lxedma. Teẓram ass-agi d uzekka ur xeddmen ara. Donc ur ttuɣalen ara ɣer lxedma azal n 50%. La moitié des fonctionnaires, ils seront, ad ten-ǧǧen deg yexxamen. Ma tulawin yesɛan igerdan, ad sen-serrḥen bac ur xeddment ara. Donc d wakini, ad yebdu wayakini, donc ass n lḥedd ɣef 1, lmeɛna asmi ara d-awḍen les fonctionnaires, ad xebbren kul yiwen anwa ara yeqqimen, anwa ara iruḥen, amek diɣen, amek ara d-uɣalen wiyiḍ, amek ara mbaddalen, neɣ c'est l'organisation interne, bien sûr, ixeddamen akk ar ddewla, akkagi i sen-xedmen. Voilà, u diɣen ad yenqes transport gar lwilayat, xaṭer ur ttserriḥen akk i transport ad yettruḥ i tama ar tayeḍ. Voilà, les marchandises qqaren kulci yella, sselɛa tella, ur ilaq ara ad ttqelliqen imdanen. D ṣṣeḥ aṭas n wid ixeddmen la spéculation, ama d les commerçants, ama d wid ixeddmen rrif iberdan, ama d lxeḍra, ama d ayen nniḍen. C'est malheureux, profitin i teswiɛt akini, ur ilaq ara ad d-yili waya. Voilà. Ad d-nini kan nekkni dakini, donc nniɣ-d ad d-ɛiwdeɣ 90 n yemdanen i ihelken. Donc c'est confirmé. Wwḍen, leɛfu Rebbi, 11 deg-sen. Voilà, u 17 n lwilayat i yettuci lehlak-agi, waṭṭan-agi-nni, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen. Tzemrem ad d-tessiwlem s Viber, ma tebɣam ad d-tinim amek i tettwalim lehlak-agi-nni, amek i tettɛicem dinna ɣur-wen, ad d-tawim awal-nwen, asawaḍ ɣur-wen. Donc, akka nettkemmil, tettwalim-d tamdint n Tizi Uzzu, pratiquement ulac lɣaci i yetteffɣen aṭas, tɛeddi yiwen sin, akkagi, di tlemmast n temdint, akka tettwalim, donc, voilà. Ula d ibellirǧen suspendun le vol-nsen, ur tteffɣen ara aṭas, ttɣiman, akka tettwalim, wigi zdat-neɣ, ur tteffɣen ara aṭas, qqimen, voilà. Tanemmirt i wid i d-ittekkin dihin di chat en direct. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, tzemrem ad d-tessiwlem ar micro ouvert 0772 13 88 88, u ad d-tekkim yid-neɣ ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temsalt-agi coronavirus. Sya ar yimir, sya ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, ad d-nesɛeddi cwiya n lmusiqa américaine sya u sya. Message spécial i Muḥemmed Ṭamud, a Mass ad d-tuɣaleḍ, ncallah, a Muḥemmed Ṭamud, ur qeṭṭeɛ ara layas, akka n win yellan d aɣrib, a Mass akka ad d-yuɣal ar tmurt-is, ad tfak ccedda, ncallah, y a pas de problème, ncallah ad nemlil, ad nxeṣṣer, voilà, c'est, anwa i d-isawlen, d winnat, surfet-iyi dqiqa, Brahim. Azul a Brahim. Semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan dqiqa, ad ḥebseɣ lmusiqa-yakini. Azul a Brahim. Azul, lɛeslama. Azul a Dda. Allah yesselmek a Dda Muḥend, amek tellam dinna? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ xeddmeɣ-awen-id en direct à partir de tasqammact-inu n dakini. Tella yiwet i tmurt, tella yiwet i tmurt naturelle, dakini c'est un balcon. Donc, voilà, d tagi d tasqammact-inu. Voilà. Amek, ça va? Akken qqaren, ça va, lḥemdullah, akken qqaren s teqbaylit, tiɣilt. Tiɣilt, llant tiɣilt, tella tesqammact, voilà, tiɣilt, d tiɣilt, d tiɣaltin. Tamurt n Leqbayel akk d tiɣaltin, c'est pour ça i d lɛali-s. Oui, lakin albaɛḍ akin nruḥ ad ṭṭfeɣ tiɣilt-inna, akin ad waliɣ kullec. Voilà, ad ibedd mebɛid ad yessurveyi tibḥirin-ines, ad yessurveyi, surtout wid deg idurar, wid yettɛicen deg idurar. Voilà. Oui. Absolument. Amek, a Brahim? Amek a Dda Muḥend, lḥala cwiya, Wallah. Acu i d-yenna tura, nekkni, bon, kini akken ttwaliɣ, kini a Dda Muḥend, kini wellah ma uggadeɣ. Wallah. La vérité, ur uggadeɣ ara, xaṭer ttɛassaɣ iman-iw, ttnaɣ ad lhuɣ, ttɛassaɣ iman-iw. Ilaq ad yexdem cwiya lkuṛaǧ, d ṣṣeḥ. Teɣli-d tigdi-yaki, mais kra uggaden, kra ur uggaden ara. Oui, oui. Kra sɛan lxuf, kra, la plupart sɛan, la plupart win uggaden, a Dda Muḥend, ilaq-as akka ad nefhem. D Iṛumyen i yuggaden, uggaden. Oui, oui. D ṣṣeḥ. D'ailleurs, Iṛumyen ur twaliḍ akk di berra, yakk. Ana ur twaliḍ di berra, twaliḍ Leqbayel, twaliḍ Iɛraben, Itunsiyen, Imarukiyen, Iberkanen, d ayen kan twaliḍ di berra. Voilà. Ma d Iṛumyen akk zdaxel n uxxam. Eh ben, voilà. Eh oui. Hada wacu. C'est-à-dire, bon, mara, Mais Iṛumyen, est-ce que ttuggaden i yuggaden, neɣ ils sont conscients belli le danger, c'est un grave danger? Non, ttaggaden kan, nihni Iṛumyen a Dda Muḥend, ttaggaden si zik, Iṛumyen sɛan une habitude a Dda Muḥend, ad taweḍ 4:30 tmeddit akini, ixxamen-nsen akk ɣelqen. Oui. Nekkini ɣur-i yemma nekkini, ttruḥuɣ ɣur-s, demande-as i ubrid, nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣur-m ǧiwat n 3:30, nniɣ-as ad qqimeɣ qesba yid-m, ma ǧiwat n 5:30, nniɣ-as 6 ad ruḥeɣ. Nek non, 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 nek jamais. Ah oui, nek nekkni daki, nek, ah oui, nek nekkni daki, nek ɣef 5 kulci ɣelq. Après, ḥewseɣ ad fehmeɣ acuɣer. Ḥewseɣ ad fehmeɣ acuɣer, nek nekkni akka l'habitude-nneɣ daki Iṛumyen, nek mi tiweḍ 4:30, 5, nek kulci yeɣleq, nek nettagad, nek nettagad. Yeɛni, franchement, nek nettagad. Oui, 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 absolument. Et après, suite, a Dda Muḥend, ana akken kati, qqimeɣ yiwet tikkelt, ruḥeɣ ara zik, bac ad waliɣ lḥal amek. Qqimeɣ, ruḥeɣ ɣur-s ɣef 3:30. Ur tteffɣeɣ ara ɣur-s ami d 5 u zzyada, c'est vrai, anda quartier, anda llan Iṛumyen, kulci yeɣleq, ṭṭaq-nsen yeɣleq, ṭṭaq-nsen ɣleq. Voilà. Oui. Eh oui, eh ben, c'est ça. Alors, mi tenniḍ a Dda Muḥend, bon, daki ad tɛeddiḍ, ma yesɛiḍ l'autorisation, bon, ma yella tesɛiḍ, ad tɛeddiḍ ɣef la police, ad k-demandin. Bon, ad sen-tiniḍ ur sɛiɣ ara neɣ acu, d avertissement, ur xeddmen ara procès directement. Ad k-virtin. Oui, oui. Ad k-virtin, kinin, voilà, kinin la deuxième fois, ad k-neṭṭef. Oui, oui. Ma tɛeddiḍ, ad tawiḍ l'autorisation, sinon ad txellṣeḍ procès. Absolument. Oui, oui. Eh oui, c'est la discipline. Daki, oui, daki, voilà. Après, bon, tcontrôle tiḥuna, par exemple, les magasins, acu ma d walin plus de six personnes, ttɛeggiḍen fell-asen, ssufuɣen-ten, qqaren-asen rǧut ffɣen ikadina, txedmem la distance gar-awen, rǧut ffɣen ikadina, ffɣen tkecmem kunwi. Oui, absolument. Yeɛni, voilà, yeɛni, ttḥadaren, yeɛni, ttɛawan lɣaci, ttḥadaren, akkagi. Absolument. Mais lḥaǧa n lxeḍra, neɣ lḥaǧa n uksum, neɣ lḥaǧa n yigem, c'est que Dda Muḥend yella s amezwaru-nni kan, yeɛni lɣaci yefka-ten leɛqel. Mais après, kulci yella. Tin xedmeɣ-ak-d vidéo, ceggɛeɣ-ak-ten-id, xaṭer xedmeɣ-d kan en direct. Ruḥ ad xedmeɣ, Mais ur ẓriɣ ara, Ibrahim, ur ẓriɣ ara ma inek. Ur ẓriɣ ara ma inek, mačči inek, neɣ inek. Ibrahim. Allô? Allô? Oui, selleɣ. Nniɣ-ak les vidéos i d-tceyyɛeḍ. Les vidéos i d-tceyyɛeḍ, walaɣ tessawleḍ-d aṭas iberdan i tessiyyaḍ ad d-tessiwleḍ. Allô? Allô? Anɛam? Nniɣ-ak tessiyyaḍ ad d-tessiwleḍ déjà aṭas, aṭas iberdan i tessiyyaḍ bac ad... La connexion, ur ẓriɣ ara ma ar ɣur-i neɣ ɣur-k. Nekkini ça va, apparemment, dakini c'est bon. Allô? La tettruḥ la connexion. Non, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Selleɣ-ak-in ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Nniɣ-ak les vidéos i d-tceyyɛeḍ. Est-ce que les vidéos i d-tceyyɛeḍ, est-ce que inek neɣ mačči inek? Balak atan tuɣal. Neɣ mi tenniḍ acu? Les vidéos i d-tceyyɛeḍ, est-ce que d kečč i tent-ifilmin? Nekk i tent-ifilmin, ruḥ ad xedmeɣ, ruḥ ad xedmeɣ par vidéo, après ad enregistrer, xedmeɣ en direct, après ceggɛeɣ-ten-id. Parce que nekk ttkukruɣ ticki akken ay d-iceyyeɛ yiwen les vidéos mačči ines. Yezmer ḥay yewwi-tent-id anda nniḍen, c'est pas ça. Non, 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 c'est des vidéos, non, ma ur d-hdireɣ ara akken guma ttmimi xedmeɣ en direct guma ad d-hedreɣ, wala kan, yeɛni lḥala, bon, yella cwiya lmouvement, tella sselɛa, yella widat. D'ailleurs, yella yiwen vidéo, yella yiwen vidéo Leqbayel sɛan ṭṭabla n lxeḍra, filmeɣ-ten-d, après demandeɣ-ten, après kecmen-d yiwen sexṣer lhedra, u après wa k-t-id-ceggɛeɣ. Tura ticki les vidéos inek, inek akk ya, merḥba, lɛeslama. Mais ticki ad tent-id-tawiḍ anda nniḍen, di ḥedd les sites neɣ les chaînes web nniḍen, ur ilaq ara, voilà. Ma tenniḍ akka Dda Muḥend, lɣaci yella cwiya, tteffɣen. Llan akka deg wazal, tteffɣen, qqar sselɛa tella. Cakina, bon, bunadem d tigdi kan, d tigdi i yellan, d ayaki kan. Absolument, bien sûr. Voilà, c'est normal, lɣaci la ttḥadaren iman-nsen, ur ttɣaman ara akken aṭas. D'ailleurs, ma truḥeḍ, d'ailleurs, nekkini teḍra-yi, nekkini ffɣeɣ, ruḥeɣ, wallah, kra n umkan akken yeɛǧeb-iyi lḥal, qqiment dinna, qqimeɣ dinna, tuɣal déjà ɛawden-iyi-d la police syin-a, de loin. Ǧǧan-iyi qqimeɣ 20 minutes, ruḥen-d ɣur-i. Voilà. Ruḥen-d ɣur-i, nnan-iyi-d, voilà, nnan-iyi-d, nwala-k-id, nnan-iyi-d, tzemreḍ tura ad thedreḍ akk, nnan-iyi-d, xaṭer ilaq ara ad teqqimeḍ nnig 20 minutes neɣ 25 minutes. Oui, oui, oui. Donc c'est... Après, ruḥeɣ-d. Ils sont réguliers, yeɛni, hein, ils sont respectueux, normal. Oui, oui, respecté, normal. Ak-d-yini ḥader. Oui, oui. Ak-d-yini ḥader. De toute façon, a Dda Muḥend, daki ur k-ṭurun ara ma tḍurreḍ iman-ik keččini. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Voilà. D ṣṣeḥ, d lɛali. U d xtan kan iwḥa-d, icbeɛ-d Rebbi a Dda Muḥend, llan kan i d-ikecmen ar tmurt, même asḥab n sans-papiers kecmen-d ar tmurt, ggaden. Bien sûr. Aṭas i d-ikecmen, aṭas i d-ikecmen, bɣan ad ruḥen, ruḥen. Ad d-nini kan i tyemmat, timawlan yesɛan arraw-nsen daki sans-papiers, acu ara d-nini kan, ad d-nini kan un message. Yeɛni, ma ssma f lehlak, akken ɣer acu, xaṭer llan les familles a Dda Muḥend, arraw-nsen ur sɛan ara les moyens bac ad sen-d-sawlen, balak 20 jours, 20 jours ad sen-d-isawel uxxam-nsen. Ma yella yerruṭ-d akka cwiya neɣ acu, par exemple, ur d-isawel ara, xas yeɛni ur yetterkab ara lḥir, ur yelli wacu yellan, kullec labas, ur ilaq ara ad xiqen. Ilaq ad ffren iman-nsen, axaṭer ur zmiren ad ffɣen ar berra, ur yeqwa ara lɣaci, ma ulac ad ten-ṭṭfen, diɣen ad tuɣal c'est une autre procédure, c'est vrai, c'est vrai. Voilà, llan kan tura ur yesɛan ara les moyens bac ad d-siwlen, akken, bon, wa yesɛa adrim, wa yesɛa ara Dda Muḥend, neɣ acu, d ṣṣeḥ. Dini kan imawlan yellan i tmurt, sɛan acu yellan, ula ḥetta deg ufil, ulac, lɛebd yettḥadar kan iman-is. D ṣṣeḥ. Llan kan ad d-yeffɣen ara, llan kan ad d-yeffɣen, voilà. Voilà. Eh ben, ncallah, ncallah, ad tɛeddi liser akkit, wa ten-iṣṣer Rebbi, ruḥen quand même, ncallah, ncallah, ad ten-iṣṣer Rebbi. Voilà. Ncallah, ad ten-iṣṣer Rebbi, akken ma nella, swa dinna, swa daki, swa deg umkan wayeḍ. Absolument, d awal lɛali, Ibrahim. Ad d-yefk Rebbi kan lehna, lkuraj, ulac tigdi, wac tawiḍ gma ad yettḥadar ciṭuḥ iman-is. Ah non, la, bdiɣ tura, à partir d'aujourd'hui, tuffɣa ar berra bezzaf, xaṭi. Hadi hiya. Aql-aɣ daki. Bien sûr. Voilà. Bien sûr, bien sûr. Bien sûr, lɛebd ad yili, ma yella meqqer a Dda Muḥend, lehlak, akken cwiya kan ya lɛebd meqqren, ah, oui, oui, oui. Awal iktaẓ, awal iktaẓ, lɛebd ameẓyan, yezmer cwiya, yezmer ad isupporti. Lɛebd meqqren, yezmer ara. Absolument, d awal lɛali. Alors, bnadem ad yettḥadar kan iman-is, ad yeddu anat, ur yettxalaḍ ara aṭas, ur yettxalaḍ ara maḍi, mačči kan aṭas. Ilaq ur yettxalaḍ ara yakk. Absolument, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est la réalité. Voilà. Ma yella yesɛa ccɣel, ad iruḥ ad yexdem ccɣel-is vite fait. Ma yella yesɛa ara, ad yeqqim deg uxxam, ad yeqqim deg ufrag meqqar dinna, i tmurt sɛan ifergan, sɛan kullec, ad qqimen dinna, ya sidi. Absolument, absolument. Ad qqimen dinna, lɛeb deg warraw-ik, lɛeb abalu deg warraw-ik, lɛeb ddumani deg warraw-ik, lɛeb lḥaǧa, lɛeb ilqafen-nni akken tlɛeb akken zik. Oui, oui, absolument. Ad tesɛeddiḍ lḥal akken mektiḍ zik, lɛeb ilqafen, lɛeb, en famille. Eh, wallah. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ah oui. Eh, win ma yekkes l'angoisse-nni irkel gati. D awal lɛali, a Brahim. Eh, ilaq tagi, tagi l'occasion, tagi l'occasion, win yeqqimen deg urawen seg uxxam ad d-yemmekti kan zik, irkel asen-d-yettwali akken tlɛeb akken zik, ad d-yesmekti cwiya zik. D ṣṣeḥ. Après, kulci ad iɛeddi, ncallah, kulci ad yekdeb, ila kulli ḥal ad yekdeb. Ncallah, ncallah. D ayagi kan ad d-nini, ad d-yefk Rebbi lḥedra, ncallah. Tanemmirt-ik a Brahim, merci mi d-tessawleḍ. Merci beaucoup. Voilà. Wa d-nini i watmaten-nneɣ akka d-illan akk, akk anda illan akk, swa di lɣerba, swa di tmurt, swa anda illan akk, ḥadret kan iman-nwen, ḥadret iman-nwen, d ayagi ara d-nini. Absolument, ncallah, ncallah. Ncallah ya Rebbi, ad d-yefk Rebbi ncallah lxir. Ah, merci a Brahim. Merci beaucoup, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, ɛla xir. Merci Brahim. Merci. Brahim di Fransa i ɣ-d-issawel, ma tebɣam ad d-tikim, tzemrem ad tessiwlem, ma yella wi d-ikecmen yid-neɣ, c'est l'occasion ad d-issiwel, aql-aɣ srid, aql-aɣ srid, ttwaliɣ dihina, ttwaliɣ ad ttnezziheɣ, ma twalam-d Iblirǧina bɣan ad bnun lɛecc, mais ils n'arrivent pas, ils n'arrivent pas parce que c'est difficile anda srusuyen ayen, anda srusuyen ayen d-ttawin, ils n'arrivent pas ad t-bloquin, iɣelli-yasen ar d akessar. Donc, ilaq arma ččuren akkit, sinin ar tama-yin, vraiment à droite, à gauche complètement. Bɣan ad bnun lɛic dihna, mais ilaq arma ččuren akkit, iɣelli-yasen, yettruḥu-yasen. Ayen ara d-awin, ad sen-iruḥ. Donc, ad ruḥen, ad d-uɣalen, ad ruḥen, ils n'arrivent pas ad bnun lɛecc-nsen, parce que apuṭu-ina yuqem. Ẓriɣ ma twalam-t-id neɣ xaṭi. Twalam widak-nni à gauche complètement. Donc, bɣan ad bnun lɛecc, zik yella yiwen lɛecc annect dihna. Yiwen ubrid yeɣli-d ar lqaɛa, iḥudd Rebbi, ulac wi yellan i ukessar, tigi yezmer ad yesseblisi bnadem imi d-yeɣli. Umbeɛd deg imir yettwakkes akkit lɛecc-nni, tura atan bɣan, un couple de cigognes, bɣan ad d-bnun lɛecc-nsen dihina. Donc, nettwali-ten, nettferrij deg-sen, ad d-awin aqeccaḍ ar uqeccaḍ, bac ad bnun aynat, ad xedmen la charpente métallique-nsen dihina. Voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-awim awal, aql-aɣ en direct, i tesqammact n temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Ad wen-d-nesɛeddi See You Force. See You Force d yiwet n lmusiqa ḥlawen diɣenni i d-newwi di YouTube. Nettkemmil srid akini seg Tizi Wezzu, anda tzemrem ad d-tikim, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim témoignage-nwen, amek i tettɛicem tamsalt-agi coronavirus dinna ɣur-wen, anda ma tellam, ama dagi di tudrin, ama di tmura tiberraniyin. Donc aql-aɣ nettawi-d isallen, en même temps on discute d acu d les solutions, les meilleures solutions bac aṭṭan-akini ur yettaẓ ara ar zdat. Donc c'est vrai qu'il y a des mesures, les mesures i texdem lḥukuma, c'est des mesures objectives, nécessaires, timura akk n ddunit xeddment ayakini, mais diɣenni, amek i s-qqaren, en plus des mesures akini ara texdem lḥukuma neɣ ddewla, ara texdem ddewla, ilaq diɣenni une part du citoyen. Il faut une part du citoyen en plus des décisions du gouvernement, de l'État. Ama ar ɣur-neɣ, que ce soit chez nous ou ailleurs. Donc, ama ar ɣur-neɣ, ama anda nniḍen, il faut la part du citoyen. Donc ilaq ad d-ikin lɣaci par une discipline, par le civisme, le civisme d waki kan i izemren ad d-ijbed imdanen di taluft akken takini. Ara d-ijebden ccɛeb merra, agdud merra nneɣ, neɣ igduden n tmura nniḍen. Il faut du civisme, il faut de la solidarité diɣen. Mačči tiswiɛin akka am tikini ideg kra ad wten, ad bɣun ad rebḥen ɣef yiɛrar imuḍinen neɣ ɣef wid ur nesɛi ara, ad ssalayen i sselɛa, akken xedmen kra les commerçants, umbeɛd uɣalen ar deffir, ɛla kulli ḥal, da ugaden ddewla, da ugaden lɣaci, meɛna diɣenni teqqel-d une autre pratique, nettwali kra les commerçants ur ttafficin ara le prix, am ticki tteffaren lɛeb-nsen, yir lɛeb, alors que ilaq ad afficen le prix, ilaq s'il faut ma rebḥen zik, ad s-nini 3000, ilaq ad rebḥen kan 2000, parce que d taswiɛt yuɛren akk ɣef yimdanen, c'est très important temsalt-akini. D waki i bɣiɣ ad d-iniɣ tura akkagi, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ad nsel i lmusiqa-yakini n YouTube, wa tettwalim, daxel-akum srid di temdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim, c'est le centre-ville. Donc ad nsel i lmusiqa nniḍen, Washing Down, Wasting Down. Nettkemmil, ad d-nawi kan, tewwi-d sani-yakini ṛṛadyu n Tizi Uzzu ɣef takebbanit-nni yettawin rrṣaḍ n temdint n Tizi Uzzu, iwumi qqaren Epicodem, donc tɣiwant n Tizi Uzzu, attan txeddem yiwen leqdic akked les comités de quartier, bac akkenni ad ssezedgen, ad désinfectin iberdan akk d les cités n temdint n Tizi Uzzu. D ayen lɛali, d leqdic lɛali, ilaq ad kemmlen deg-s, u ilaq lemɛawna diɣenni, toujours neqqar-it-id le civisme, le civisme, le civisme. Voilà, wagi d lexbar i d-nwala akka, tura yeɣli-d di les pages Facebook, aṭas n tid i iqeddcen ɣef temsal dakini coronavirus. Bɣiɣ kan tura ad d-awiɣ awal, mahat, ɣef les retraités. Les retraités, azekka, mebla ccek ad rzun s waṭas ɣer lbusṭawat n tmurt n Lezzayer bac ad d-ssuffɣen lantritat-nsen, donc ayen i sen-tettxelliṣ la caisse de retraite, u imi ara rzun, axaṭer ẓran les retraités, d acu, lketṛa deg-sen, d acu la retraite, d acu ḥala. Donc, ma yessaweḍ yiwen yeṭṭef ccher kamel, c'est un exploit. Xaṭer drus yettaɣen, wayakini yettaǧǧa-ten, tiswiɛin ur yettaweḍ ara ccher, arma ifuk kullec. Donc c'est normal ad d-yaweḍ kan ad kecmen, ad iruḥ ad ten-id-yessufeɣ tiswiɛin jusqu'au dernier centime, xas obligé-ten ilaq ad ǧǧen kra, ad ǧǧen au moins 10000 neɣ 15000 daxel le compte, pour la gestion n le compte. Mais ssufuɣen-d idrimen-nsen. Imi ara rzun le 20, i yettwaxlaṣen les retraités, le 19, 20, 21, jusqu'au 23, ttwaxlaṣen en fonction de temdinin, en fonction n lwilayat. Nekni dagi Tizi Uzzu, le 19 et le 20 i ttxelliṣen les retraités. Mbeɛd rezzun lketṛa-nsen ɣer lbusṭawat i yellan dagi i tlemmast n temdint, imi qqaren la recette principale. U mbeɛd diɣenni rezzun ɣer la poste Ccixi. D ayen i yettaǧǧan mbeɛd yella tiswiɛin yettili umdeggar, u teswiɛt n waṭṭan-agi n coronavirus, amer d lebɣi imḍebbren n lbusṭawat-agi ad d-afen ttawil amek ad ten-organizin, ad ten-ǧǧen ad ssufuɣen idrimen-nsen bla ma yella ttemḥeggazen akkit di lbusṭa, umbeɛd yezmer ad yiwen ad yili yuḍen, ur yeẓri ara, xaṭer teẓram ur d-yettbin ara waṭṭan arma ɛeddan acḥal n wussan. Donc, amer d lebɣi ad ten-organizin, ad ten-ɛiwnen de telle façon ur ttḍurrun ara, ur ten-yettaṭṭaf ara waṭṭan-agi. Diɣenni, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, yeffeɣ-d belli zemren kra n les retraités ad weṣṣin abɛaḍ nniḍen, ad téléchargin di le site Algérie Poste neɣ SCCP, surfet-iyi ad t-id-vérifier, normalement di le site, akka t-id-wwin dakini, voilà, Poste, Algérie Poste, surfet-iyi, surfet-iyi. Donc, anwa le site Algérie Poste, le site Algérie Poste, ad afen dinna zemren ad téléchargen wid yesɛan ttawil internet, wid yesɛan, surtout diɣenni, amek i s-qqaren, wid yesɛan une imprimante, ad d-télécharger un formulaire, ad t-iɛemmer, ad yefk photocopie, c'est compliqué ɛla kulli ḥal. C'est une bonne initiative, mais c'est compliqué. Il est retraité, les vieux retraités, ur sɛan ara ttawilat. Donc, ad télécharger le formulaire, ad xedmen photocopie i la carte d'identité-nsen neɣ une pièce d'identité, umbeɛd ad tt-fken i wabɛaḍ. C'est comme, ayen amek i s-qqaren, c'est comme am ticki yestenya-as, isemmeḥ-as bac ad s-id-issufeɣ idrimen. Donc, voilà. Zemren ad tt-xedmen takini, mais c'est tellement, voilà le texte d-yeffɣen, c'est tellement compliqué. Le meilleur moyen, bien sûr, la procuration, ma tella yiwen ad istenyi i wabɛaḍ ad s-id-issufeɣ idrimen-is, ma yettkel fell-as, axaṭer ma yella yerna yečča-yas-ten, c'est malheureux. Donc zemren ad xedmen s yiwen lkaɣeḍ, c'est une procuration, en quelque sorte, une procuration, bac ad s-id-issufeɣ idrimen à cause akka n lehlak-agi, coronavirus, bac ur ttruḥen ara, xaṭer imɣaren lketṛa deg-sen sɛan des maladies chroniques, donc ulac win izmer ad iḍur waṭṭan-agi coronavirus am wid yesɛan aṭṭan chronique, ama d wul, ama d diabète, ama d ayen nniḍen. Donc, il faut ad ḥadren iman-nsen, ilaq ad ḥadren lɣir-nsen, wid sen-yettilin, ilaq ad bedden ɣur-sen, ad sen-frun timsal-agi. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Azekka, mebla ccek, ass-akini ulac, teɣleq lbusṭa. Donc, à partir uzekka, ad yebdu umdegger di lbusṭawat bac ad d-ssuffɣen idrimen-nsen. Avec la psychose-akini, amdegger icebba-d Rebbi ad yeqwu. Axaṭer imdanen ḥwaǧen idrimen, sselɛa tettali, llan kra ttprofitin. Donc, voilà, ilaq amer d lebɣi ad ten-ɛiwnen, ad ten-organizin mliḥ, de telle façon, imɣaren en général, awi-d kan wara ineḍmen ayennat bac yiwen ur iḥerreq ara la chaîne, yettuxamaw, ma ṣebbren, nettwali-ten amek i ṣebbren, imi ara xedmen la chaîne, llan kra keččmen-asen-id, llan kra d imkarḍen, imahat ttprofitin i teswiɛin am tikini. Donc, c'est l'occasion, ma zemren ad ten-ɛiwnen ɣef waya. D waki i zemreɣ ad awen-t-iniɣ, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, aql-aken srid di temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim akkagi. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal ad rnuɣ 10 dqayeq yid-wen, anda ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini, asawaḍ ɣur-wen. Lmuziga-yagi qqaren-as Indie Romance. D acu i d-nnan di Facebook, walaɣ yiwet, aṭas n wid i yesseḍsayen cwiya di Facebook, ttawin-d akkagi, donc, am wakken-nni, yenna-yak, moi je vous le dis, si les écoles restent fermées trop longtemps, trop longtemps, les parents trouveront un vaccin avant les scientifiques. Voilà. Ma yella ṭewlen, weɣlaq akkenni, iɣerbazen neɣ lakulat, ma ṭewlen, imawlan, mebla ccek ad d-afen le vaccin i le coronavirus akkenni, uqbel les scientifiques neɣ imusnawen, voilà, imejjayen. Voilà, d waki. Donc, aṭas n leḥwayeǧ i yesseḍsayen tiswiɛin di Facebook, aṭas n wayen i d-itteffɣen, voilà, llan wid i d-yewwin diɣenni ɣef lǧamuɛa, taẓallit n lǧamuɛa, donc, azal n 1000 iseggasen ayakini, i tikkelt tamezwarut, lǧumuɛa, taẓallit n lǧumuɛa ur d-telli ara di tmurt n Lezzayer, ɛla jal n aṭṭan akkenni n coronavirus, voilà, c'est la preuve belli yuɛer waṭṭan akkenni, yuɛer, u mačči ɣur-neɣ kan, timura nniḍen diɣenni yella-d wayakini, anda ur d-tili ara, amek i s-qqaren, taẓallit n lǧamuɛa, ḥebsen-tt, axaṭer mulac, llan kra nnan-ak, balak ad d-tawi lehlak imi ara ttemlilen yimdanen, alors que corona-yakini ilaq ad t-ḥebsen s wayakini. Nettkemmil, ad nkemmel lmusiqa-yakini, imi qqaren Kick de, surfet-iyi, Kick de Can. Kick de Can i s-qqaren i lmuziga-yakini i d-newwi di YouTube. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ srid akini, ma tebɣam ad d-tawim des témoignages anda tebɣum tilim. Ad nuɣal taswiɛt ɣef 9 d asawen s yiwen n direct diɣenni, ad d-nawi un bilan général n waṭṭan-agi n coronavirus, ad d-nawi isallen nniḍen sya u sya, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ ɣef 9 alamma neɛya akken nwulef di micro ouvert. D waki kan i zemreɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, di tmeddit-akini, ad nuɣal akkit ɣer isallen nniḍen ar zdat, ma yella tebɣam ad d-tikim ɣef 9 d asawen. Ttwaliɣ dakini d acu i d-yenna Facebook, aṭas n leḥwayeǧ i d-itteffɣen, ma dɣa d ṣṣeḥ diɣenni, llan kra, nnan-ak ixdem-d un communiqué Vladimir Poutine, yenna-yak, ya ad teqqimem deg uxxam-nwen 15 n yum, neɣ ad tewtem 5 snin di lḥebs. Xayrut, c'est le seul mot i d-yenna i le communiqué-ines, xayrut, ya 15 n yum deg uxxam, ya 5 snin di lḥebs, bac ad ḥebsen aṭṭan-akini n coronavirus. Donc, nettkemmil, mazal ad nernu ciṭuḥ, umbeɛd ad neḥbes srid akini i d-tettwalim akkagi i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim. Voilà. Akka i d-yenna yiwen n ṭṭbib diɣenni, yenna-d belli si nous étions tous à la maison, le coronavirus s'arrêterait dans 15 jours. Voilà, donc ilaq imdanen ad fehmen, axir ad ttɣiman deg uxxam, ur tteffɣen ara. Voilà. Voilà, donc nettkemmil, ad nernu ciṭuḥ, ad nernu 5 dqayeq, 5 dqayeq, u ad neḥbes. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nsel i Sky Skating, Sky Skating. Ih, akka, s lmusiqa-yaki ḥlawen i s ara nfak srid akini, d tameddit, qrib lmeɣreb, daki ɣur-neɣ di Tizi Wezzu. Donc, ad d-nemlilit ɣef 9, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ s yiwen point de situation générale, ad d-nawi akk isallen, ad d-nejmeɛ akk isallen icudden ɣef coronavirus akini, aṭṭan akini, ilaq ad nsensibiliser, ilaq ula d nekkni ad d-niki, ad nsensibiliser ɣef waya. Ad d-smektiɣ kan yiwet n temɣart, ad tt-yerḥem Rebbi, tewweḍ leɛfu Rebbi, ass-agi ɣef 4 n ṣṣbeḥ, deg sbiṭar Uẓeffun. Iban-d belli ass-agi wwḍen-d les analyses belli tuḍen aṭṭan akini yuɛren, iwumi qqaren coronavirus. Iban-d belli donc terza ar kra imekwan, wwin-d fell-asen ayakini, wwin-d isallen i d-yeffɣen sya u sya, donc terza ar imekwan anda temlal d leɛbad aṭas, ladɣa di Lezzayer tamaneɣt, anda d-teḥḍer yiwet n tenḍelt dinna di Lezzayer tamaneɣt. Donc, ad tt-yerḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettat seg taddart n Mira, di tama n tɣiwant n Timizar n Sidi Manṣur. Dɣa aselway n tɣiwant akini iger-d tiɣri bac i tenḍelt n temɣart akini, ad tt-yerḥem Rebbi, u ad iṣebber Ṛebbi imawlan-is, yenna-d ilaq ad yili leḥder, amek wid ara d-iḥeḍren, ma yella ḥeḍren-d wid ara d-iḥeḍren di tenḍelt-agi, ad ḥadren mliḥ iman-nsen, xaṭer puisque tesɛa lɛalaqat akked d wiyiḍ, donc il y a risque de propagation. Donc nettmenni-asen kan ad d-yefk Ṛebbi talwit fell-asen, ama d tiwaculin akini, ama d wid akkit i tt-yeẓran, tmeṭṭut akini, ma d nettat ad tt-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-nuɣalet ɣef 9 d asawen, dagi di Tizi Wezzu, akka i d-isteqsa yiwen dihin, chat en direct, dagi Tizi Wezzu, ass-agi kullec, on peut dire belli kullec yeḥbes, ɣelqent leqhawi, ɣelqen les bars, bien sûr, ɣelqen les restaurants, lǧameɛ, tikkelt tamezwarut ur d-telli ara tẓallit lǧamuɛa, taẓallit akkit nniḍen ur d-tili ara depuis 2 jours waqila, 2 jours neɣ 2 jours, akken 2 jours. Donc il y a une limitation bac ur ttemlilen ara aṭas yimdanen. Mazal llan imekwan anda ttemlilen, tiswiɛin yettili-d ṣṣbeḥ dagi ssuq, ssuq akka rrif n ubrid, rrif n lmarché couvert. C'est l'occasion balak yezmer lḥal ad mlilen yimdanen, ad uqmen, yezmer ma yella waṭṭan, yezmer wa ad t-iṣleḥ i wa. Mais le reste, c'est bon, les commerces nniḍen, ktra deg-sen ɣelqen, ktra ɣelqen dagi di Tizi Wezzu. Ur d-telli ara la marche-nni n lḥirak n wass n lǧemɛa, bla ma tella ccedda, xas akken israbes laman llan bac, imahat, pour empêcher bac ad d-tili, xaṭer tamsalt tuɛer, mačči d akellex. Iḥudd Ṛebbi, fehmen akk yimdanen, ẓran di lfayda-nsen, aṭṭan akken ulac ma yettɛawad, yesṭɛiwa, umbeɛd anda ara tdawiḍ, amek ara tdawiḍ, s wacu ttawil i s ara tdawiḍ, ad iqerreɛ Ṛebbi akkit fell-aneɣ fell-awen aṭṭan akini. D acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ diɣen i Lezzayer tamaneɣt, aṭas n ttṣawer d-yeffɣen i d-yeqqaren belli ur d-telli ara diɣen i tikli dinna. Qqimen yimdanen deg uxxam-nsen, ilaq bla ccek, tura à partir n wass n lḥedd, aṭas les mesures i d-décidé ddewla, umbeɛd yezmer lḥal ad yessiweḍ ayma le système de confinement, lmeɛna-s ur tetteffɣeḍ ara, ad teqqimeḍ peut-être à la rigueur, ad teffɣeḍ i lḥuma, ad truḥeḍ ɣer commerçant, ad d-tawiḍ kac ḥaǧa, ad d-tuɣaleḍ, yezmer lḥal ad tawḍeḍ ar dinna. Ncallah kan ur ttalin ara nombre n wid yuḍnen, ur ttalin ara acḥal i yuḍnen, tella 90 tura i tmurt n Lezzayer, officiellement, 11 wwḍen leɛfu Rebbi. Voilà, d wakin newwi-d, grosso modo, di tedwilt-agi, newwi-d un maximum d'informations. S wayakini, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Uzzu, qrib ad iɣib yiṭij, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi akked lmusiqa-agi, umbeɛd ad d-yetbeɛ le générique. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.